tu spotykamy, o Rzeczpospolita? Ach, witaj, przyjaciółko, drogowa wolności. Istotnie, znów nam przyszło w tym gmachu zagościć, więc radość mnie rozpiera. Lecz co widzę o to? Jakoś nikt się nie kwapi witać nas sobotą. W istocie naród cały w codzienności drzemie. Popatrz tylko, jak wszyscy zaklęci w kamieniu. Zapytaj już więc kogoś o tego przyczynę. Słuchaj, czyli wiesz, dziecię, kto ponosi winę za to, że nas nie wita ni poczet, ni wiersze, ni patriotyczne uczucia najszczersze, zaplecione w nut i zaklęte w słowa? A skądże mnie to wiedzieć? Nie moja w tym głowa, nie znam odpowiedzi, nie wiem skąd je brać. Idź pytać gdzie indziej, daj spokojnie spać. Dziecko, powiedz proszę, jaka jest przyczyna, że się powitanie gości jeszcze nie zaczyna, a jej nawet nie widać żadnych przygotowań? A skądże mnie to wiedzieć? Nie moja w tym głowa, nie znam odpowiedzi, nie wiem skąd je brać. Idź pytać gdzie indziej, daj spokojnie spać. Śpią spokojnie, snem głębokim, nie chce mówić nikt. Czy zaiste nic nie wiedzą? Czy może im wstyd? Ojciec mój gdzieś w połowie stulecia patrzył w okno, jak dziś patrzę ja, i zadawał sobie to samo pytanie, jak tu będzie za kilka lat. Dokąd idziesz, Polsko, dokąd idziesz, kraju? Czy do wrót piekielnych, czy do bramy raju? Czego pragniesz dzisiaj? Czego ci potrzeba, aby dotrzeć prędko do samego nieba? Czego nie rozumiesz? Przecież już tłumaczyłem, tak? Ojczyźnie, honorowi, narodowi, Polsce. Czy wczoraj w telewizji nie mówił pan, że to raczej ojczyznę, honor, naród, Polska? A skąd? A skąd, broń Boże? To mówił ten idiota z żoną. No kto to słyszał też coś? Ojczyznę, honor, naród, Polska. W stronę mi to przez gardło przechodzi. Czemu mnie to nie dziwi? Przecież oni są do tego zdolni. O, niech my tylko dojdziemy do władzy. Mamy teczki, zbadamy je wnikliwie, prawda, wyjdzie na nich. A wtedy pokażemy im tę ich ojczyznę, honor, naród, Polskę. Mieszkam w teczce tekturowej, mole chodzą mi po głowie. Czyjeś gumowe rękawiczki otwierają, bo mnie drzwiczki ścierają już z moich ust. Zatem z ojczyzną, z honorem, z narodem, z Polską. Co? Gdzie to słyszałeś? Kto tak powiedział? A to nie pan przed chwilą? Na litość boską, co ty mówisz, dziecko? To byłaby zdrada! Ja mówiłem tak.
ojczyźnie, honorowi, narodowi, Polsce. A nie z ojczyzną, z honorem, z narodem, z Polską. Ale powiedz, gdzie to słyszałaś? Może od lidera głównej partii opozycyjnej, co? Potwierdzisz to przed kamerami? O, to by było co? Po ujawnieniu czegoś takiego, to my stalibyśmy się główną siłą opozycji. Cieszę się i tak samo lecą wizy, bo super lubię cię, bo dla ścisłości, a wszyscy my jesteśmy ludzie prości, wieczemy patrzeć na mnie zły, pełen zazdrości. Ja patriota, a ty zdrajca. Ty zdrajca, ja patriota, ja prawdziwy, to ja prawdziwy, a ty fałszywy. Ja prawdziwy, ty śmieć. To ty śmierć! Nasza jest Polska tylko! I tylko my, Polacy! Jedna jest racja tylko. I ja! My ją mamy! Jedna jest racja, lecz ona jest przy nas! Moja jest tylko racja i to święta racja! Bo nawet jak jest twoja, to moja jest mocna!